Mes chers amis, rebonjour. Bien, nous au chapitre 10. شنا chapitre 9. قلنا chapitre 9 شنو فيه؟ راه هو perturbation، هو l'élément perturbateur، هو اللي كيكون لنا la perturbation ديال السيتياسيون initiale. situation initiale في لابواط اميرفي شاده حتى chapitre 8. chapitre 9 فيه la perturbation. علاش؟ لأن لو بير a perdu son maigre capital au كوي ديال السوق ملي مشاو يشريو ليها مشى يشري لي براسلي وداكشي ياك. شنا بان باش يعاود يديرو ديماري تعاود يرجع سميتو روميتر سير بي داك لاتوري ديالو يرودوماري دون بون كونديسيون ويخلص هذاك المتعلم ديالو ويحيد عليه لي ديت. خاصو يخرج على دارو يمشي يخدم. غادي هذه هي لا سوليسيون ديالو. غادي يمشي يخدم او مواسون باش يمشي يخدم في الحصاد. الحصاد راه كانت هذيك الساعه لا ميثود تراديسيونيل بيان سور. باردون. شنا بان ملي مشى شنو وقع اليوم. راه كلشي شنا في لي سميتو في لي زيفينمون وفي الشيما اللي عطيتكم. شنا بان السيمبوليزم ديال لابوطا ميرفي مابقاش بالنسبه ليه هو. راه تبلوكا ليه لونفون ناراتور تبلوكا ليه الخيال ديالو ليماجيناسيون. ولا بوطا ميرفي ولات عنده بحال سيركي راه هو داك اللي قلنا تنحملو تنهزو فيه الاموات وداكشي وجيزي لي غيف ديالو فين غارقان دوك لي ريف ولي بونسي ديالو داكشي. شنا لي ريسي اون شاسي قلنا بان راه لو ريسي اون شاسي راه كاين ملي ولات لاله عائشه كتعاود لاله زبيده على لي زانفورماسيون ولا لي ديرنيير نوفيل ديال مولاي العربي ديال راجلها. هاد وشنا بان لي فيغور دو سي اللي دارينا باغ اكزومبل لا باج الاخر 198 فين كاين لا فان ديال الشابيتر راه كاينه لو بونور شوز فراجيل راه سيتين اليغوري. دونك هنا مون ني ا ايتي ساكاجي راه ميتافور. هنا ساكاجي راه قلنا بولفيرسي يعني بولفيرسا لي هذاك الشيء. دارينا انيميغاسيون je tremble pour ma maison pour mon mari pour دارينا من هنا من je tremble حتى الاخر دارينا انيميغاسيون ياك. tel les réduit en cendres c'est une hyperbole. tel les réduit en cendres هنا comme c'est une comparaison. هنا les gens pauvres comme nous comme هنا l'outil de comparaison راه c'est une comparaison. وهنا قلنا en bon point ça veut dire grosse elle est grosse ou bien obèse بقات غليظه ما ضيعت والو للعيشه من داك لو بوا ديالها. وقلنا لاش مشاو لا فيزيت راه شنا لاش هاد لا فيزيت كلها لاش باش تديهم لعند سيد العرافي. كانت غتديهم لعند واحد الفقيه. هذاك الفقيه مشى للجبل وداكشي دونك كتحكي له هنا سيد العرافي راه يلي غادا تمشي لعندو وهو راه غيجوي دون بون ريبيتاسيون يعني تيحترموا الناس وداكشي. وفي الشابيتر 10 لو ديبي راه غنشوفوا كيفاش لقاو وكيفاش الناس واش الناس باغينو ولا ما باغينوش. دونك لي جون لي زابيتون بيان لي فوازان ديالو واش فرحانين بيه يكون حداهم ان نوم بحال هذاك سيد العرافي ولا لا. وقلنا سيد العرافي راه إلي افوغل ما تيشوفش بعينيه. بيان جولي لو تكست. Nous n'avions eu aucune peine à trouver la maison de Sid al-Arrafi facilement. Les gens du quartier Sefah, fiers d'être les voisins d'un homme aussi illustre. Et illustre, ça veut dire célèbre. S'empressèrent de nous renseigner كيتسابقوا باش يوريهم فين كاين هاد سيد العرافي. ان اونفون واحد الدري فلاش ديالو سي اوفير دو نوز اكومباني خدا لينيسياتيف ديالو باش يديهم نو غيدا اترافير دي دال دو ري دو بلوس اون بلوس étroites de plus en plus sombres de plus en plus encombrées de tas d'ordures encombrées de tas d'ordures ça veut dire عامرين بداك الزبل ديال اللي كيلوحوا اي دو شا اي فلونك والمشاش وداكشي. هذا فين ما كانت الزباله تيكونوا المشاش وتيكونوا لي شيان لي زانيمون لي ايغون. هنا راه هنا قلنا إليستر هي سيليبر دارينا انافور دو بلوس اون بلوس
ودار répétition si vous voulez. Nous aboutîmes enfin une petite place inondée de soleil, c'est une métaphore. Sur cet espace lumineux s'ouvraient les entrées des deux moulins à eau. Les moulins à eau, la fontaine. De trois portes de maisons vétustes, vétustes ça veut dire قديم, dans un état قديمة, et une bouche d'égout. Bouche d'égout هو بحال داك الواد اللي كيكون في الزنقة, داك les الروغارات اللي كيكونوا. Des nuages de poussière et de mouches tournoyaient dans l'air. Les mouches, les poussières الغبراء والدبان. Donc diverses odeurs y livraient bataille, les odeurs الجد, الروائح, odeurs ménagères, puis ça donne الريحة ديال البول ديال الحمير وديال داك الزبل اللي كيلوحو ديال الطيور وداك الشيء. بنجوان اي اونسونس, بنجوان اي اونسونس, بنجوان والونسونس راه شناه من دار الشوافه ملي كنت دير ديك القناوه وداك الشيء. ميلي لور افليف. دونك هنا سي اون بنجوان اي اونسونس اي ميلي لور افليف, سي اون بيرسونيفيكاسيون. هذه راه انيميراسيون وهذه بيرسونيفيكاسيون, كلها انيميراسيون ولكن فيها داخله فيها بيرسونيفيكاسيون. L'enfant qui nous accompagne pointa son index droit vers la porte centrale, fourra l'index gauche dans sa narine et s'en alla sans rien dire. هذيك عم يقولها بنادم خصها يدو في نيفو جبد داكشي. Donc porte s'ouvrit, une vieille femme au visage découvert pourtant sur la tête une corbeille de roseaux. Corbeille de roseaux, هي بحال تيريزا. Sortit, elle nous dévisagea calmement, hocha la tête, elle se dirigea vers le boyau noir par lequel nous étions arrivés. Donc, هذه boyau noir par lequel nous étions arrivés, c'est une métaphore. Donc, nous nous engageâmes à la queue dans le couloir d'entrée. Nous battions le sol du bout de nos babouches avant de poser le pied. Il nous faisait nuit dans le couloir. Le couloir fait d'lam. Donc le pavé en était irrégulier. De temps en temps, ma mère ou l'Aïcha appelait le prophète à son secours. مرة تقول يا رسول بحال تقول لا إله إلا الله رسول الله وداك الشيء رسول الله تيطلبوا secours يعني باش ما تطرى حتى شي حاجة. Elle butait à tour de rôle sur la même obstacle. بيتي بحال يديروا les obstacles داكشي الحواجز اللي لاقينهم. Donc à tour de rôle sur le même obstacle, un pavé mal ajusté, une brique qui traînait là par mégarde. Et c'est une énumération هنا من البيتي حتى الميغارد c'est une énumération يعني ما مشاوش هما لقاوه فاصل ولكن باش يوصلوا تمحنوا شي هز تساطحوا مع داك البريكات وداك. Donc le couloir tourna à gauche, la lumière des passions nous éblouit, nous soupirâmes de contentement. يعني enfin تيقول soupirâmes de contentement, ça veut dire كيتنهدوا بديك بحال فرحوا. Un pied de vigne هي داليا اللي تعطي العنب. Grimpait le long des murs qui nous faisaient face. C'est une personnification هذه c'est une personnification. هنا راه قلنا انيميراسيون. هنا هذيك بي دو فير بكري كانوا تدخل للدار كتلقى دير ديك الشجره ديال العنب وكتطلع مع الحيط وكتمشي كتسرح مع الحيط كي كوفري tous les murs de la maison. Cette cour respirait une paix monacale. Des pigeons roucoulaient et des tourterelles répondaient dans leur langage. Grégor الحمام. En vain, je cherchais les yeux des oiseaux qui nous accueillaient joyeusement. Ils devaient nous épier de leur cachette plein d'ombre et de fraîcheur. Il n'y avait personne dans le patio pendant quelques minutes. Nous restâmes là,
nous sachons à qui nous adresser. Ma mère osa appeler aux gens de la maison. Une voix de femme demanda qui voulez-vous? Je connais vraiment. Ma mère reprit aux gens de la maison. Est-ce chez vous qu'habite l'Arrafi? Nous désirons le considérer. La tête d'une petite fille négroïde surgit du carne des yeux et nous indiqua l'escalier qui trouvait à notre droite. Montrez, dit-elle, Sid al-Rafi habite au premier. Sid al-Rafi sakin في البرمي. À peine avions-nous grimpé 3 marches que l'Aïcha se mit à respirer comme un soufflet de forge. À peine باش طلعوا l'Aïcha بدات تنهج. Montez tous les deux, nous conseilla tel vous m'attendrez sur le palier. Du palier partaient en tout ces plusieurs couloirs et plusieurs autres escaliers tout aussi aisés. Easy, ça veut dire مستعملين. Les marches والدروج easy ne facilitait pas la montée. Donc الدروج حيت ça veut dire قدام وداك الشيء ما تيسهلوش لك باش تطلع. Au bout de l'un des couloirs s'ouvrait la chambre de Sid al-Rafi. Un rideau à grande bande jaune et rouge en défendait l'accès. دير واحد الريدو باش ما تدخلش لعندو. لاله عائشة nous rejoignit suyant يعني عركانة وسيتوفant تتنهج au coton les lambeaux de pierre et des formules d'appel à la miséricorde divine رحمة الله. Donc je soulevai le rideau pour laisser passer mes deux compagnes. Ma mère risqua un œil à l'intérieur de la pièce et demanda شافت لداخل. C'est bien ici que demeure Sid al-Rafi ou هنا فين ساكن Sid al-Rafi? Oui, c'est ici, n'ayez aucune crainte, ما تخافوش d'approcher pèlerin que Dieu a envoyé vers nous. Je suis al-Rafi, le pauvre aveugle. Je ne refuse jamais de recevoir des hôtes de Dieu. ما تمرسلكم لي الله أنا ما عمري هو أنا العرافي أنا عمى وما كان كاع لي صيفطوا لي الله ما تردوش. Donc nous entrâmes l'un derrière l'autre, abandonnant nos babouches dans le couloir. في الكولوار بلاغي لاله عائشة ponctuant chaque mot d'un profond soupir déclara nous sommes les hôtes de Dieu à notre maître mais nous sommes aussi des hôtes. حنا راه ضيوف ديال الله ولكن ضيوف ديالك انت. هنا soyez les bienvenus. C'est une répétition là. Donc et si vous êtes assoiffés là comme la tâche, nous avons de l'eau qui rafraîchit les gorges desséchées. Donc هنا c'est une antiphrase. قال له هنا الا جاكم العطش وداك الشيء راه كاين الماء بارد باش تبردوا العطش ديالكم وداك الشيء. دونك هنا كاينه اسوافي وهنا كاينه رافريشي. سيتين اونتيتيز. اسوافي عطش وهنا برد. Donc approchez et essayez-vous. Mes yeux ne peuvent vous voir mais mon cœur me dit que vous êtes des gens de bien. عيني ما تنشوفوا ولكن قلبي قال يبان لكم الناس مزيانين. Donc il y a parmi vous un enfant معكم دري. Mon oreille perçoit le bruit de ses pas sur la natte. يعني راه حسيت بالدقات ديال رجليه في الزربيه. اسكين التسريح زربيه ولا التسريح ديالو. اسكين في ou un garçon واش ولد ولا بنت. Un garçon, répondit ma mère. S'adressant à moi, il ajouta embrasse la main du shérif Bouslouito, mon fils, et demande-lui de te bénir. L'aveugle tendit la main droite dans l'espace et dit Dieu te bénisse, mon fils, Dieu te bénisse. C'est une répétition. Là. Viens près de moi, Jihdaya. Sa figure rayonnait de bonté. C'est une métaphore. Donc il avait le visage long et maigre, couleur de pain brûle.
c'est une métaphore. Donc les globes, les deux, qui remplissaient ces orbites. les orbites راه قلنا في l'autre هذا راه هما داك تحت من العينين دوك اللي كاينين تحت من العينين. Les orbites ne m'inspiraient aucune frayeur, ما تخلعش. Je m'avançais, j'ai mis ma main dans la sienne, حطيت في الدو, je posais mes lèvres sur ses doigts, baisse-lui. Il me sourit et m'attira doucement sur ses genoux, sa main passa légèrement sur mon visage et l'on tâta chaque volume et chaque creux. Elle s'arrêta sur mon profond, glissa vers les oreilles, aboutit à la nuque. Là, c'est une gradation. Là, c'est une gradation. درينا واحد لا غراداسيون هنا من هنا حتى لهنا سيت ان غراداسيون راه شتي راه غادا طالعه حتى لابوتي ا لا نيك لا نيك حتى هي ديال الاخر ديال اللور ديال الراسو. دونك ici on va s'arrêter ici. شلنا هنا راه شلنا سميتو بين مشاو لعند سيد العرافي باش يشوف ليها. سيد العرافي راه سيت شواف واحد سيت ان فويون باردون يعني غيشوف لهم لافونير ولقاوه في ساعة والناس فرحانين باش يكون معهم احداهم سيد العرافي ان نوم اللي هو ان نوم اللي هو سيليبر باردون إليستر كوم سيد العرافي. دونك لقاوه فاسيلمون. حكى لنا على لو ليو على لي كولوار بان راه كاين صعوبات باش توصل ليه وداكشي بوفر لي مارش سون ايزي قدام وكلشي قديم تما. درنا ديسكريبسيون اللي دايما هي dévalorisante, une description dévalorisante. Chez les figures de style. Donc on va s'arrêter ici. La prochaine fois, on continue. Inch'Allah. Au revoir.